Jam segini ada yang nelpon. Siapa sih? Karek kerep, ganggu aja. Si Andri. Ngapain sih jam segini nelpon? Andri, ada apa jam segini nelpon? Ganggu aja. Orang lagi tidur nih. Duh Cup, maaf banget nih. Motor aku mogok, rangkanya patah. Kamu bisa bantu aku gak Cup nih? Anterin aku pulang. Sebenarnya agak males, tapi kasian juga ya si Andri.